Mau keluar di mana? Di paha? Di mulut. Wah! Stamina yang prima. Bagian terus ya? Wah, bener banget. Haji Eeng, selamat satu buat TV. Jadi fashion ya ini masker. Go dolphin. Hi. Hey. Beautiful picture. Thank you, lucu banget. Jadi saya disuruh beli senjata lagi nih, banyak banget. Thank you. Dibanding lo, kita lebih istilah financial kita lebih bagus dibanding lo, itu bakal nggak profesional nih gara-gara pakai feelings. Tahu nggak? Mereka belum ketemu kita. Hey. Iya. Gila boy, kulit gue meti say. Tapi lihat bedanya. Ya gue selalu pakai sepatu segini kan kalau ke pulau. Pakai Spotify sendiri. Yeay, selamat, kita sudah deal. Congratulations ya. Sama Reza. Bismillah, Bismillah ya. Dikirimin cookies sama Karin. Selamat hari Senin. Thank you. Have a beautiful Monday juga Karin. Selamat makan semuanya. Rame ya. Thank you baby Karin. Apa aja nih? Oh, it's all vegan. This looks healthy. Thanks. Ini penyanyi gereja Fix.
but not gonna find my own door alone. But anjing. I have so great friends. Mandi aja dikirimin. Pew Bakery, thank you Karin. Asik. So cute. Karin, this is so good. Thank you. Gua lapar banget belum makan. You're the best. Thanks, Karin. Yang kedua ada green S celery, SALARY, celery. So the second one is basically also gin, sweet and sour, balancing. Dia di dalamnya kita buat si dimensi utamanya itu dengan celery. Jadi dia harusnya seger, refreshing. Terus untuk adjustment sweet and sournya kita main di lime juice sama kiwi sirup. So harusnya ini udah easy to drink banget. Kalau ditanya yang mana yang terbaik di kelasnya, yang ini yang terbaik di kelasnya. So, ini smoke coffee Boulevardier. Mungkin mostly ya Boulevardier famous banget kan Pak ya. Boulevardier with base, ada Campari sama sweet vermouthnya. Cuma kita adjust, kita tambahin Nusantara cold brew liquor. Jadi itu salah satu brand Indo juga sih, salah satu brand lokal juga, Nusantara coffee liquor. Terus kita smoke sama si hickory wood, jadi dia ada sedikit flavor kopinya, terus dia juga dapat smokiness-nya. Kalian lagi. Kalau di darat, di laut, bentar lagi di darat ketemu. Cheers. No days off. No days off. Through the waves and the storms. And everything else.